إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبدي الزتري أخونا أختم मेरे अलगुण में निवाह दक्कम फशा मौदुआ की अलगुण में के हयातु के कुम्मे दुआहे कुम्मे रे एकम का गुड़ी लामे इफावा अधिकेत अलगुण में के हया के मकसद कट्टा का अल्लाह सुब्हान व तआला लब्वा फावा मतवरी मकसदा गुड़ी फावा अलुकम के वाक ए अलुकम की हेगोतु के अलुकम अदा कुरा कम गवानमा अलगुण में के दिरिवलु मुगे एम्मेहा कंततगे अल्लाह सुब्हान व तआला इस्लाम को देवाने मतवरी अलुकम नमादु के वाहक अधि हम एम्मे ए नमादु के इतरु नमादु का अलगुण में खुशू इत्तरी मुगे वाहक नबत इज्जतरी अहो नबत इज्जतरी उख्तु अलगुण में कोम्मे मीहकुस एम्मे बड़ा शौगोरेवा एम्मे बड़ा बेनुम्वा एक कंतन गई अल्लाह सुब्हान व तआला अलगुण में कुत्तमु इलाह अलगुण में खुशू इत्तरीवाने गई इलाह अलगुण में गैबवाने गई अदि अलगुण में हित्तक लज्जताय आराम एकलांगे अलगुण कुरमुं होदाने मगकी अलगुण में कोम मिहकुस ए मगें होदुम शौगोरिवा मक एगें अलगुण में बेनुवा गोते अलगुण में तेरे कोम्मे मिहकी वेस अलगुण में हित लज्जताय आरामा हिंगम जहुं होदा दें बेनुवा मीहे बबद इज्जत रखूं अलगुण में तारीख़ी हादिसा का नज़र हिंगालुमु अलगुण में नमादा एबेफुलुं के नमादा पूरी तफ़ात अलगुण में एहसास करे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ातुर रिक़ा के हंगुरा में हादिसा के तेरेगा मुश्रिकुं के तेरें अंगे न को ज़ख़म वे ए अंगे मीहा के फिर मीहा या ए खबर लिबी ए फिर मीहा में हुआ कुरनी मोहम्मद गुफानु के लश्कर के तेरे मीहे के ले अहरवा फनूनी तिमन ने अमर नुदाने को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खबर लि बड़ा के कैफान के बड़ा के एक देखफान में हंगुरा में के दतरुगा माडु कुरबी रे कुरबी तनेगा असा बेकरुन्ना सवाल कुरबी उशेलु भी कम बेकरुन्ने तो मीरे तिमम्में के फारे तिबेने ऐद मुहाजिरों के तेरे बेकलकाय अंसार ये बेकलकाय दिबेकलुं अमिल्ले फला विदालु तिमम्में मीरे लश्करों के फारे हेला तिबिदानु दिन दिबेकलुं एकम एब्बस से वडागे मी दिबेकलम मशवरा कुरबनी दिबेफुलुं एकीगा हेला तिब्बानी तो नूनियाम दम बहागिं एब्बे फुलको रेगणु के कुरी कोलुगा अनेब्बे फुलको रेगणु के फहु कोलुगा फहु बैग तिब्बानिट मिगो तुम वाहग देखुम फहुगा मी एब्बस वेवनी मुहाजिर एब्बे फुला अवहार फुल दप्पवाफा दें अंसार एब्बे फुला रेगणु कुरी कोलुगा हेला हुन्ना एहे मने बेफुल अवहार फुल दप्पफ एनमस इबेफुल को कोलंग हुन्नवं हमे केनि कोलंग हुन्नवे किनुं इबेफुल नमाद फेट्टे नमादु का मे हुन्नवनि एको फारे हेला मे हुन्नव देम्मी मे मुश्रिकु मीहा लतुरु कुरमुं गोस मी अंसार इबेफुल फेनि वडाගෙන් एने एगिज्जे मी एक फानुगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्करुगे मीहुं का मिफेन्न एम वेगें तीरु नगाफा मिदू कोल्लनी ए बेफुल का अमास कुफ
lokallima ebe fulku namada hunnawani kon as ebe fulage gaya mi tiru as mi heren herunima namada hunnawaf e tiru nangwaf illalaf amanekas namadu egote kuriye gendawa amako evves kala harakat neti hunnevi anekkaves devana tiru anekkas jahaf am jehigota as ebe fulage me heruni ba namada hunnawaf e tiru lussalawaf illalaf anekkas namad anekkas mushrik miha amaz ko fatimana tiru dukot enis hama as ekefanu gashikol ekamukas namaduga e tiris lussalawaf namadu kurige denum se ekefanu hashikola balikashikal limen fasha egota hunnawaf ruku korwa sajida korwa den muhajire befulammi ishara korabere ekefanu feniwadagen ane ekefanu anen akku gang le hore munda manzar adi vidalu kiyivegento miha hisaba diyeiruga timan kadegefana khabar nukuri emme furtama isharata ekko khabar kurun jeno ballawa ebe fula vidalu bas fula algon visnaran je nukta mi hisabon algon mi hadisa kime sengiji algon men namada ebe fulunga namada urtafat vidalu timan kadegefano kiyawa vidalu mundiya surate e surat timan kadegefana e suratu ge tere timan kadegefana vedi wadagin e surat timan kadegefana nimmawa fanuni namadu nikmu wada gannawa hita timan kadegefana novi kiyaw mundiya surat nunimmawa e namadu nikmu wada gannawa hita timan kadegefana noviye ehemmege namadu ga kuriya wada gati tin tiru as ekefana gen herun irus e namadu ge terege kayfanu hunne kayfanu ge gayakolon leo horo munde ilmore me hadis kitab at-tahara wudu ge babuga nakul kurwa fai lege sawbu wudu nu gellen kam ge dalile e be fra namadu hunnani kon leo hore genti ha mehem namadu go khushu etterikam ge babuga terega ve salkumne namuna hadis namuna riwayat me nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabe kon terega inga fawa en hadisan ikar baur hadisa ta algon men tarihun fennage purni suwalaki ebe fulun hama algon men namaz me kura gotamane ke beer bushuga harakat taka eteren algon me kira dua taka zikur ta ei hama nabiy sallallahu alaihi wasallam farapulun daskur wa fahuri dua taka zikur ta algon mes mikene dua taka zikur ta adi ebe fulun kurebbi harakat ta beer bushun algon mes mikurani ruku kurma sajida kurma ege zikur taka dua ta ki hama algon men na ebe fulun na ek gotaka kuramundach enme suwalaki kobahe algon menge namada ebe fulunge namada tafat kurach ebe fulunge namadu ge tere vedi wada gannawa minwaru amille hashikolabba taduge ihsas wes duniyavi tafatu kankamge ihsas takun ebe fulun netti gos duniyege hayatun duniyege madde fardaen ebe fulun berat gos ebe fulunge sikundi oduta kadatkon Allah subhanahu wa taala ge hadratan be datur kore bimuga ebe fulega hashikol hottas Allah subhanahu wa ta'ala ge darbaruga ebe fulunge vishnu embere munda embe duniyega ebe fulun kuriful matiga hingamunda hadisata ka ma bodo samanakam ebe fulun nuhre en ebe secche nuisne kale ebe fulun min deha ko dekamaki namada ki ham hagigatu gaves algon menge namadu kuramwa gota khushu etteri kama kuran algon men samaluwe e namada denje qadara ihtiram digen algon menge namadu kuram washafikam gawanama ebe fulun nan ekani nuunkan hameke namadu ge lazzat liveni ei hameke isse gossawa assa beko nan we daraje no adi algon men dekigen bes nuwana mi zamanu ge bes miheka namadu ge lazzatu ga e daraje nodevene kes algon men farak ga sahabin ge daraje algon men devene ke nuge names robet izzetere ahun algon men ge tere mes Allah birwete taqwa verve hegotu ge kalange maarifa ko dane mi alukamge hagigi tasawwuruga mi alukamge hagigi maanaga alugum kuram fashafikam ga wanama alugon men tereng ebbes mihako e daraja alugon men samalukam mi alukam difikam ga wanama mi namadun alugon men nikunna hitenwa alugon men libe emme matwari lazzata aramaki e namadukum ga alugon men fenna nadi alugon men echen hodan
ದುನಿಯೆಗೆ ತಫಾವತು ಮಸಕ್ಕಿತಕ ದುನಿಯೆಗೆ ತಫಾವತು ಝೀನತ್ ತೆರಿಕಮುಗ ಮೀವಳೆ ಎಚ್ಚಕಿ ಹಮ ಎಕನಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎ ನಮಾದು ಗಲವ್ವಾಫ ಎಚ್ಚಕಮುಗ ಅಳಗುಮನೆ ಇಹ್ಸಾಸ್ ಕುರಾನ್ ಮುದಲ ಫಾಸಯಕಿ ಲಜ್ಜತ ಆರಾಮ್ ಇನ್ಸಾನ ಹಾಸಿಲ್ ಕೊದ್ದೇಚೆನ್ನು ಏಗೆ ಜಾತು ಎನ್ವಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕುರ್ಆನ್ ಅಂಗವಾಫನಿ ಅಲಾ ಬಿದಿಕ್ರಿಲ್ಲಾಹಿ ತತ್ಮಇನ್ನುಲ್ ಕುಲೂಬ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಹಂದಮ ಕುರ್ಮನೆ ಹಿತ್ತ ಹಮಜಹುನ್ ಲಿಬೆನ್ එහෙම හිත්තන් ඒකේ රබ්බා ගුලිජ්ජකම ගවානම ඒ හිත්තකන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වද්දවා හිංගම ජහුමායි ලස්සතයි ආරාමෙ එහෙම ජහුමක් එකන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වනි මි නමාදු ගලබ්බා ඔබ ඉස්සතේ අහොන්න අහුත් කීත කුර්ආන් ග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා නමාදු ගේ වාහක බයාන් කරවා ෆේ නමාදු කුරා මේහුන්නක් කාමියාබ් ලිබේන කම බයාන් කරවා මේහුගේ සිවේ කි කොබත් قد أفلح المؤمنون أما كشور مؤمن كامياب جكن كشور الذين هم في صلاتهم خاشعون إبامهن إبامهم نمادغا خشوع التريوت بهم هم نماد كرون هميك نفده دد فسقط نماد كرون هميك نفده كامياب صفك قد أفلح المؤمنون إيمان غهل ورين كامياب جكن كشور دين يفو بيان كرون الذين هم في صلاتهم خاشعون إبامهن إبامه نمادغا خشوع التريوه مدمولوه بيروتكماي أميدا إكوغا نماد كرامين الله سبحانه وتعالى کے دربارغا إلهغا حضرتغا حاضر هره إله مخاطب كرا بيد ميهغا تصورا وشتما فكر إكون نمادغا تريغا هيدا كوگن نماد كراميهم أي كاميابغا هلورينك එහෙනම් නමාද කුරා මේක වා කුර්ආන් ක බයන් කුරා ෆෙබෝයි එමෙහෙන් හලාකොට්ටේ කියාවස් ෆවයිලුල් ලිල් මුසල්ලීන් අල්ලදීන හුම් අන් සලාතිහිම් සාහුන් නමාදා මෙදුගා ගාෆිල් හුර නමාද කුරා මෙහෙන් හලාකොට් එම කාමියාබ් ක සිෆ බයන් කුරා ෆති එ නමාදුගා ඛුෂූ ඇත්තර එහෙම අලගොන් මෙන් හැම එකනි ෆස් නමාද කුර්මෙන් නෝන් එ හිසාබ ක නුෆුදේ කාමියාබ් අහලුරේ කවමට්ටක خشوع التري بيروتي نماذ بيروتي ميهونගේ නමාදෙක් අගමන කරවේතෝ විස්නා ෆිකුරු කරේ බජේ අලගොන විස්නා ලමා හින්ග අලගොන් මෙන් හයාතෝ කොන් දුවගතෝ අලගොන් මෙන් හඳාන් හුරි ඒ නමාදු ෆෙරණේසුර නිමෙන්දෙන් අලගොන් මෙන්ගේ හිතයි ගුණවන්තන් හාදිර කොග්ගෙන් අල්ලාහ් තාලාගේ අදරතුගා බිරුවතිකම ඛුෂූ එත්තරිකම කො නමාදෙක් කුරි දුවේ අලගොන් මෙන් උමර මෙහර 40 සාර 50 සාර බෙබ්බෙමුළු ෆස්වල සාර ගොස් එන්නවසම් ආදේ ගොත bangi gwalima namadan as algon men hasham baduma ekko algon men aammoko duniyevi gotun handa nohonna handantaka echi algon men as hadisata utteren algon men badegos miha rangalan hamahe waru algon men adiweni imamiha salande isam perigen den algon men amile nafsa suwal kuris imamiha kiyevi kon suratetto ahalis algon men tereng tama baram madme gos negen kon suratekki खुद इमामिया गातु गहाली सेने के बस येनु एगेन है कोन सूरत है कि नमाज ओलिज्जाम ए ओलिगिन इत बैवर बेका मशवरा को फारुनी नेगे नमाज ओलुन कोमस इदरजें अलगम नमाजुम बेरुवे नमाज कुरम बेदे एगे सोबुन ए नमाज को हकीकी फायदा नुलिबेनी एगे सोबुन अलगम नमाज कुरम दाहिंदु अलगम मुनकरात करागन कुरान अल्लाह सुब्हानहु व तआला अंगवाफनी नमाज कायम कुराशे के सवाब की कबात अकीमिस सलात इन्नस सलात तन्हा अनिल फहशाइ वल मुनकर नमाज कायम कुराशे नमाज के सोब मिहा फाहिश कंत का मुनकरात को दुरकत यकीन अल्लाह को फोते दोगे नवाने एम बेजे के माने के अलगुन में नमाज कुरा हालु का तिबे अलगुन में फाहिश कंत का मुनकरात का अरागन नकम गवानम एम में फुरतम अलगुन में सुवालु फद्दम मी नमाज अलगुन में कुरोनी रंगलतो हमेकनि बेर फुशु हरकत गेन्नो नमादुगे एम्मे मुहिम बे ए नमादुगे फुरान ए नमादुगे अलगोमन खुशू एत्तरिवे बिरवति वेवेतो एई अलगोमन विस्तार जेनुक्ताय ඔබ දිස්සතර අහුන්න ඔක්තුන්නේ නිකම් බල්ලව නමාදෙක් අලගොන් මෙ මෙහෙද කුරණි කියා වගුතෙත් නමාදෙක් අලගොන් මෙහෙද කුරණි ආම්මක ෆර්දු නමාදෙක් මෙහොර මෙකුරා අවස්මේනු ගාකම ගාන මේ දිහවරක මිනිට් දිහවරක මිනිට් හතර රකත නමාද මිනිමෙ දුවාලක ෆස් නමාද මෙකුරණ දුවාලක ෆස් නමාද කුරා කවන්නේ මානේ කි komme namadaka 10 minute algon me gunakam gawanama ei 50 minute 50 minute fardu namadu algon men hede mekkone namadu eterek reka duwalu 50 minute
reka dual sawis gadi rebe Allah taala devwa egmane ki reka dual Allah devwa fa sawis gadi ruge terem 50 minute fiyama denhuri waguta ki alogumne duniya ekantattaka fikuru kurma mashghulu wagut e sawis gadi ruge terem 50 minute baabe baage feshminusura nimenden 50 minute hunnan jene kinu 50 minute eki wagutaka bahagen 10 minutun 10 minute ga wagut kolen algomennan hussama nokurwene he Allah takka algomen fikura khiyal Allah subhanahu wa ta'ala ekalange khassa kurmattaka 10 minute gagganda algomen fardu namadu ga wagut ekalange khassa kurmattaka sharu kurababa baaki denhuri wagutan algomen duniyawi masekkettoga mashghulu man hudda devwa ekankamuga visna vikurko ekankamuga mashghulu eivis heyokamekkamuga labwa fawa yorges algon menna Allah ekalange zaat fula khassa kurabwa fawa ekkala 10 minute ge ves algon menge fikura khiyal medeni anekka ves duniya dimal kya bod masale tos e 50 minute fasbe bahage algon menna mitibeni namada wanuma ekkon e namaduge shuuruge terega 10 minute algon menna hifatta nuleve eko algon menna masekketaka algon menna vishna fikuru kurwa tafat khiyal tak algon menna vadegos e namadu ani algon men duniyawi kankan rawa hingane wagutu algon men tanega idegen bisnalaka wagutan nulibe ehm namada hashammade vadem bistam farani ekala kantattaka behekutu algon men efaro kiyadin hadisayen algon men kiyade mudarrisak algon men halatu mi enge hadisayen mi namade me olani hatar rakot namade oligen tin rakotto hatar rakotto suwal me fede ebbek bunani tin rakote kore anebbek bunani hatar rakote kore ege tere ekak kore bunani tin rakote ena bunani tin rakot kore kamge dalilege ko baat ena bunani timannage honnane hataru fihara bazaru kom rakote ga timanna fiharege hisab balame miyadu salandi nimungiruga effiharage hisab rakala kanu nime embima er rakoe maduka eba deheko de hataru fihara hamano ei ene namadu rakoe engu miha namadu engu embese duniyawi kommes kamaka ete alwa hoti menes mengoni namadu mulin furiha manuk mi hamekeni wahake henne mes algon men ambille nafsa balali ismi algon men gessa mahalat algon me wah medakkani algon men amille visna fikurko mikankan rangolo kurmattaka algon mase korabeje maseke nukura kom vejjam ama shaytan algon men gendani ho mitibi gota tibe gos mule duniya hayar neme gendarus qur'an ka bayan kura fewa hagigi khushu' atterikama ay lazzatu ge namaden nokon tibba algon men nime gosiyam ei wara hitamul kam gawa kit qur'an ga Allah subhanahu wa ta'ala ඊමානු ගහලවරින්ගේ සිෆත බයන් කරවා ඒ සිෆත ෆට්ටවා ෆනි කුරින් අවල් දෙන්න මෙහෙ එමි හොන්න කී නමාත කායක කරා මෙහුන් ඛුෂු ඇතිරි කමායකු අදි ඒ ආයත නිම්මා ලබ්වා ෆනි වස් උලායික හුමුල් වාරිසූන් එබෑ මෙහුන්නේ ෂුවරුගේ වාරතවරින් අල්ලදීන යරිසූන අල් ෆිර්දෞස් හුම් ෆීහා ඛාලිදුන් එබෑ මෙහුන්නේ ෂුවරුගේ ජන්නතුල් ෆිර්දෞස් වාරතවානේ එතාංග දායිම දෙවිතිබේනේ බයිගොතුක Allah subhanahu wa ta'ala mesya kora fani e namaduga khushu' etteriwa mihun ei emme purtama sife kamuga Allah ta'ala bayan kora Hasan al-Basri rahimahullah vidalwani alladhina hum fi salatihim khashi'un mitange bamihun namaduga khushu' etteriwa mihun ne baswa muradaki kana khushu'uhum fi qulubihim e bamihun ge khushu' etterikama biruwatikam wani e bamuge hittakuge e hittunge sawbunge bamihunge ebamehunga lotakavani khushu' etterikan asege maneke e lotakun belias adi huluwan tibbas duniyawi kantattakun ebamehunga lotavani maralaf ehen vistumen ehen etche emehunga nubene ehen khiyalak emehunga sikune nude ege sobun ebamehunga gunawantavani madamolif mihage gunawantam mabona haraka koram fashafi ege maneke na namadu khushu' etteri nune enage hi khushu' etteriwa nama e madumolikama khushu' etterikum asar eenage gunawantakum fenna algum namaz hasham banima tantan kaha hirwa warak undagulegga algum menna ulenje halan ebadu namaz hasham banima ekmane ki
hituga khushu' etterikam birwetikam waakam gwana mehne nuwa misalaka algon men gos warab kamaka samalukan digen algon men waran ihtiram kura qadar kura farata algon men baddalukon emihe kurmati algon men hutti hunneru algon men tantan kaha hiruwa ha puri effa maccha tiriwa anfa maccha tiriwe engulum feshima e kurmati kurmihe segen tibanne ihtiram kura mehen nukam mene aneka enage beskala samaluka mennekan tibanna kurmacchen asurir tibanna kar nudegen fuhi faakan ene hon em algon men Allah subhanahu wa taala baddalu kuran asunner algon men huriha gunawanteken algon men hi e shuuru ga algon men e wagutu heda kuran chen eirum algon men hituga maccha algon men gunawanta madamulu degen da ibn qayyim rahimahullah vidala fane mita khushu' etterikam Allah taala bayan kura fa ayata begotu qala علق الله فلاح المصلين بالخشوع في صلاتهم الله سبحانه وتعالى مؤمنون کے کامیاب کے سوبکم کا بیان کرا فونی امیہ کو نماز کے امیہ خشوع اتریو میں فدل على ان من لم يخشع فليس من اهل الفلاح انگے بدلیل کرے نماز کا خشوع اتریو امیہ کی فلاح کا اہل ورینو کامیاب کا اہل ورینو ولو اعتد له ثوابا لكان من المفلحين بلوا e khushu' etterikama nula kura namaduge sawabu en nama emihun kaamiyab ahuluren kam gawihe norakka wahaka meta vidalwan visnan je nuktay namad kura mihun kaamiyabane ebbasuluge muradaki khushu' etterikama ko namad kura mihun kaamiyabane in deh ko deni khushu' etterikama ko namad nukura mihun nagi kaamiyab ahuluren nune ei e khushu' etterikama nula kura namaduge sawabu en nama emihun kaamiyab mihun terega wihe khushu' ettri nuwes khushu' etterikama ekon namaz qura mihun kaamiyabane buni meg mane ki khushu' etterikama neti namaz qura mihun kaamiyab nuwane ehm namaz ek hagigi sife ki Allah subhanahu wa ta'ala wafa hagigi sife ki khushu' etterikama birwetikama ek namaz ko robati izzetere hukur denne hen algon men horiha gunawantake ge maagon asasaki algon mege hitabana berwetikama khushu' etterige hema nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis qur'ani ala wa inna fil jasadi mudghatun insana ge hashigonu ga ve maskole idha saluhat salahal jasadu kulluhu salah wa islah wa jiya modi hashigande ekon islah wa hituga macchen uriya gunawanteken islah wede hituga khushu' etterikama berwetikama hashigem pinawa miha ge gunawantan ek maccha berwetike khushu' etteriwana adi namadum berugawe seenayaki hewlafa mihekkum gawana ene hituka taqwa warekum gawana wa idha fasadat ehi fasada wajame gunawan fasada wajam fasadal jasad kullu insana gmoli hashigandu ekko fasada wede ala wahi al qalb wa insana gite nem insana ge hashigandu gawa maskolen insana ge salaha I fasad egmacha binay bawa hameken gunawanaki insana ge ehi rangalu wajam insana ekkon islah wede ehi fasad wajam insana ekkon fasad gilli halako dehma mi hitaki taqwa ge maqam em nabiy sallallahu alaihi wasallam hitan ishara kurwa me fulan ishara kurwa hita dimana ishara kura hadis kurwe at-taqwa ha huna taqwa wade mitage hituge hitak birwetikama khushu' etterikam wadijjam e namadaki birwetikama khushu' etterikama kura namadekam gawane eirum mihayak ege sawm lazzatai foni merukun ihsas kure em lobadi iziterakhum ballo nabiy sallallahu alaihi wasallam ekale faanu kurbe dua namadu ga kurbe dua ta uteren hadis kura fe dua emmi khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azami wa 'asabi iba ilaataka me alage aduwe hum me alage kamfe kiyamam ve khushu' etteri vecche khasha'a laka sam'i wa basari me alage lulai wa mukhi me alage buddhiyai wa adami mi alage kattai wa asabi mi alage huriha narutakai mi huriha gunawantake mi huriha echen ibe ila attaka khushu' etteri vejje khasha alak ibe ila attaka khushu' etteri ve madumolive birweti vejje mi alage aduhum ei kamfatai mi alage belun ei lolai mi alage vishnuma fikura khiyaluge ma markaz ei mi alage sikundiyai wa adami mi alage huriha kashitakai wa asabi mi alage huriha narutakai em insana ge lolai bolai insana ge hitai insana ge sikundiyai insana ge huriha kashitakai e insana ge hashiganu terega dawro munda lege huriha narutaka dande Allah khushu' etteri vejje nabiyya sallallahu alaihi wasallam
namaduga dua kurani algon men namada gutti takbir ki algon menge gunawanta mi haraka kura hinduga allah engevi harakaten engevi gotakan algon men kuramun e kalaange matwerikamuge takbir i'lan kuramun algon men mi huriya harakatakun de goddeni algon men buddhiya vishnuma khiyala algon menge kattai algon menge mahai algon menge huriya narutakai algon menge huriya algon menge beluma adohuma huriya kame allah algon men khushu' etteriko e ilaha birueti ko fawak en noniyam e khushu' etterika neti bere furun kura harakataki ege zaatu gain faada bane chenu ibn qayyim rahimahullah vidala fani salatun bila khushu'in wa hudurin ka badanin mayyitin la ruha fihi khushu' etterika me birueti ka neti kura namadaki furana ennek hashigandaki misal furana ennen hashigandaki misale khushu' etterika me birueti ka neti kura namaduga misala insana e namaduga hin hadir kurum enneti khushu' etterika enneti kura namaduga misalaki furana ennen hashigandaki misal afala yastahi al abdu an yuhdiya ila makhluqin mithlihi abdan mayyitan aw jariyatan mayyitan nikam misna balashe insana ladunugane heyye ena insana kam mifada ecche qurban kurma insana ka ena hadiya ko qurban kurani ena lobe amiyaka adi ena vedun kuram beeno miyaka ena mi hadiya kurani insana kunwa talek kuri zamanu alun hadiya gotuga mismiuna fonwa jariya ms fonwa mudalo gotuga kuri zamanuga mi fonwani eenattaka qurban kurman hadiya gotuga qurbaniya ka mi fononi kochetu hashigande furanane maruefawa insana ko mi hadiya kuran insana ladunugane heyye miheko enakakan eena qurban kon hadiya kurarga maruefawa hashigande qurban kurak maro hashigande hadiya kurak hadiya kura libe mihage beenumaki eena enagatuka mase kurun ene khidmek koreko mina mi fononi kagot maruefemmi insana ladugannana insana ko anen insana ka ecche veduma fonwa ayruga maruefawa insana ko veduma fonwa furana ennen hashigande timanna kalen hadiya fono eccheke mi kiyaf ladugannana ladunugane hadiko aneka vede qabulas nukuran timanna hadiya fono maruefemmi enkom faada atto dene bod taklifen nontawa فما ظن هذا العبد أن تقع تلك الهدية ممن قصده بها من ملك أو أمير أو غيره كباه ميها فرانا هشيغن فرانا إنسان كميه هدية كفا أنك فراتون أي وريك كمغاويس أدي رسكلك كمغاويس وزيرك كمغاويس أميرك كمغاويس إفدا ميه كو إميه فراتون إيه بدون قبول قرآن كما أمدينا أميد قرآن هيج أدي بدوما أمدوغا إينا هنگا مجهون أننا كما إينا أميد قرآن هيج فهكذا هم مهم سواء الصلاة الخالية من الخشوع والحضور هم يقول النماذ خشوع الترك ما حين حاضر كرم الندي قرآن نماذ بسكال هابو أنت كم نماذ بس همتك ندي قرآن نماذ أي الله سبحانه وتعالى حضرة مش عليه مفدا عليك بسالك إجمانك ألقون من الله سبحانه وتعالى حضرة مدة ألقون مكرا ألقون أي khushu' etterikom beero kure alukamennama algon mennan e hadiya kurweni e algon mennan khushu' eleni furana ennek echeki beero khushu' ga harakat taken halmeken algon men kollam niskito nikumen enda ei marufa wach egane dirume ega dirumen nekkamuge gellum wani allah subhanahu wa taala gellumen nuwan algon menge hayata algon menge alukantaka algon menge eheniyen kantattaka ein gellum wani ege sabun algon menge hitta hinga majen jewaraka hinga me nuje ege sabun algon men munkarattaka dure nuwe ege sabun algon men duniyega tafadu bohas kama tafadu kankamo kambodo haswekin algon men ulen jifawani e namadu hegotu ada nukurwe ehem lobe dizir Allah subhanahu wa ta'ala ecche qabul nukurwan walihada la yataqabbaluhu Allah ta'ala min mem Allah e qabul nukurbane algon men tereng ada insano kene hadiya kuraiche furane maskene hadiya kurima ekalan e insana qabu nukuraruga ruhenne biruweti kamenne beer fushuge alukamen Allah taala ang horuslum ekalan ecche qabu nukurban wa in asqatatil fardha fi ahkam ad-dunya duniyega enage fardu mane duniyege hukum takabbalaruga enage maccan wajib fawa fardu namaden ada kurmage wajib beer fur nattarius egmane ki namaadu nokoggen adabek tamfiz kuren anna tanegga
edabukon ena salamewa ena namada bukore de namad nokogge miha agmacha sharai hukumen annatenegga jam duniyawi hukumen annanya e hukumukun ena salame wiyas Allah taala ka hadratuga e namada kanelifa dharmaya sawab furihame libige nudane e namada ki khushu'at terikom beru kore namada ekkum gawana wala yusibuhu alaiha fa innahu laysa lil abdi min salatihi illa ma aqala laha ehni namada ka nuwe sawaben e namad ehni nabiy sallallahu alaihi wasallam basfulak meta ishara kore namadun ene ka nuwe e namadun ene visnunu buddhi vi filme buddhi kuri eccher negmane ki namadu ga ena samaluwe e namadu ge eterega ena visnuma khiyal horagen kuri minbare menui ene namadu ka nuwe ibn qayyim vidalo nabiy sallallahu alaihi wasallam basfulak ishara kurwa embe bayin ilbore vidalowe demihako jehije gore namadu kuraro e demihunge dharmaya sawab oda bima tafatuda am en imamege fatu em miskitega en namade kuraruga ekaka e namaduga sawab nulberuga ekaku duniyawi ekantataka mashghulu e duniyawi khiyalto ga huriruga anekaku duniyega ena hutta senege fikura khiyalu uduta kadatkon Allah subhanahu wa taala ga hadratuga hadiru ila khushu' ettere birwati kama ke ilahu darbaru ga hunna mi faden namadu kurumdani eenayen ilahu fenna fadawanna faden namadu kurumdani edemi dharmaya sawab kuda bima tafatu egin Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhu kiban riwaya fave Nabiy sallallahu alayhi wasallam hadis koraywa inna ar-rajula la yansarifu wa ma kutiba lahu illa ushru salatihi miha namadun salandi nimmala fade da iruga eenayan eenage namadun diheba kol ebba menuwi nuliwe namaduge sawabu diheba ko feba illa ushru salati tis'uha thumunuha bay mihunna noba ko feba anabba mihunna namaduge sawabuge abba kol ebba sub'uha sudusuha khumsuha rubu'uha thuluthuha nisfuha bay mihunna namaduge habba kulabba haba kulabba fasba kulabba hatarba kulabba timba kulabba deba kulabba migota namaduga sawab libigende mihun namaz ko libigenda ege mane ki kobad ege mane ki namaduge terega ena mashghulu iwarege bodumina enage dharmaya sawab namaduga kanne edigende lobe dizete rabballa nabiy sallallahu alaihi wasallam duniyege kelege faanu lobi kurabbi kantatta uterege kefan hadis kurbi deechi gewak duniya vechi tawtere hadis kore hubbi walaja min ad-dunya an-nisaa wa at-tib timan kalege fana duniyain deeche lobe kurawne eye kalege fanu ga ambin ekale fan lobe kurbe ekale fan ambin deke kalege fan lobe wada ganne wa at-tib adi huwandu ನೀರಸ್ತುವ ತಕೆಚ್ಚ ಅತರ ಹುವಂದ ಏಕಲೇಕ ಫಾನ್ ಲೋಬಿ ಕೊರೆ ದುನಿಯೆನ್ ಲೋಬಿ ಕೊರೆ ಬಿ ದೇಚ್ಚೆಗೆ ವಾ ಬಯಾನ್ ಕೊರೆ ಎಯ್ಯಕೆ ಫಾನುಗೆ ಅಹುಲುವರೆನ್ ಅಬಿನ್ನಾಯ್ ಅದಿ ನೀರಸ್ತುವ ತಕೆಚ್ಚ ಏಕಲೇಕ ಫಾನ್ ಲೋಬಿ ಕೊರೆ ಎಫೋದೆನ್ ಅದಿಸ್ಕೊನ ಕಿಗೆ ವಜುಇಲತ್ ಕುರ್ರತ ಐನಿ ಫಿ ಸಲಾ ತಿಮನ್ ಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ಲೋಫುಳುಗೆ ಫಿನಿಕಂ ವನಿ ನಮಾದುಗೆ ಲೆಬ್ එම ආයිෂා තන්හා විදාල ෆාය නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකේෆාන අගමනාකෝ එකබල්නාකෝ කොට්ටිය වෙදවටාගින් ගේතරේ ගොළුබ්බාරුග එබේ ෆුන්නා සමාසා කුරබ්වා ගේතරේ බයිකාල කන්තත අමිල්ල ෆුල කුරබ්වා පෑවා ජෝඩු කුල හද්දවා ගේග අමිල්ල ෆුල බයිකාල කන්තත එහිතරේ වඩා ගන්නවා ගේතරේ මසෙකෙතෝව එහෙන් හුන්නවා ෆන අමාද බංගි ගෝාෆිකම ගවනම එකේෆාන තෙදෝ වඩා ගන්නවා නමාද නික් වඩා ගන්නවා එෆෝග وكأنه لا يعرفنا den timammennan hiwa kahala ekalege faana timammen engi wada nugannawahe timammennaki nudanna bayen hen duniye kankan kendigos ekay faanuga vishnu Allah subhanahu wa taala ga baddalu kurma ikkom uswet mita nukta ki aamko bayem mihun tibene ule ulumugaves timanna men nudanna hen ule mihun emihun gammadirna kulerus ma bodu gulumen mihun ulene එහ මිතා එකමන විදාලවනි ඒ නමාද ගෝමුගේ කුරීග වරත් මන් මන්නකු සමාසා කුරබ්වා වර ගෑක්ක වාහක දක්වා උළුබ්වා නමාදහම ගෝවා හිසම් ෆෙරික එක්ක තිමම්මන්න ඔළුම් ඔන්න ගුළුම් කෙඩිගොස් තිමම්මන්න කි එකලෙක් ෆානු දන් දෙන වඩා ගන්නවා බයෙන් බසිය නුවේ නමාද නික්මඩාන හිසාබු නිමුනි හිසාබුන් දෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගේ බද්දලු වගුද අස්ජවනි දෙන් ඉතුරු ෆරාතක විෂ්ණුමා ඛියාලු දිය මෙන්න එකේ ෆානු nikmoda ganwani Allah subhanahu wa ta'ala liqay
ilah baddalu ehme ballawa nabiya sallallahu alaihi wasallam evvis kambodo men haas kamen evvis kala kamaka kambodo e haas vejje kam gawanama ekam filla devwa fillu mattaka ekay paano korba kamaki namaz korem bilal paano hadis korban qum ya bilal e bilal e teduashe farihna bis salati namadun timam mennan rahatu hinga majoma lazzatu hoda deshe namatu e namada bangi kon ekay paano amuru korba namada ke ekale paano ge hippuluge lopuluge finikan kamuga adi ekalege faanunge raahatu kamuga lebifa alukon kamuga wani namatu wala namadun beiruga sekere faana ki taqwa emme taqwa be fula ennames taqwa veringe emme khassa maqamaki namadu kam me hadisunge benge e beifulun emme boda baddal koram beenuwa alukamaki emme bodan lazzata ara mukhudu rasul be kon liboda ganna alukamaki wes namadu kam me hadis basulunge be dehekotti kame bodwejja namada awas ei allah subhanahu wa taala ga hadratan en avasu ekalang hadratuga shakwa denne man avasu ei ena gihituga abadus embur banda shuuraki komme kame bodu yes mikamoga ehi teri wodi ganwana farataki allah kon ena qabul kurati en uriya kame batta kambodu haswa komme mangutega ava namadan avasu wadagan ava ruku kur ava sajida kuran ava rabbuga hadratuga shakwa dannawa ena huswani ei ena gihituga Allah subhanahu wa ta'ala deifa matwerika en amadan avassum ena edeha kodin lobadi izzetere hon kit qur'an ga Allah subhanahu wa ta'ala itan ayatega en amaduge makwa matwerika magwa kade namaduge sawban insana libe faadata gwa ka bayan kurafe namaduge khushu' terima behegoto ilmorin bayan kura bastaw terega ashabe kalum tereng abdullah bin umar radhiyallahu ta'ala anhu vidalu kanu idha qamu fi as-salati bekalum namaduga tibekam gawanama namaz tedwejj kamwan aqbalu ala salatihim ebefulu namada kurima namadagen kurimati dabwe wa khafadu absarahum ila mawdi'i sujudihim ebefulunge lota tirikurabwe sajida jassawa tana in ebbes farataka ebbes timalaka ebefulunge lopulunge bellum kaanule wa alimu adi ebefulun yaqeen ko denewada gannawe anna allah yuqbilu alaihim Allah subhanahu wa ta'ala ebame hunna dimala samalu kan debway nuniyama ebihun mitang iqbal ge mane ki Allah subhanahu wa ta'ala ebihun dimala emburi odi gannaway balla mita nukta algon bisnana je nukta me algon me mihe kurimachen algon me go sotteruga e mihe ko algon menna dimala emburenya algon me war samalu andatto algon men samalu ane me ko algon dimala embure kawanya hadis basfuluga waridun asawe Allah subhanahu wa ta'ala dimala miyaku namada gos ekalanga hadratan ena moonu kurmati ko utteru Allah subhanahu wa ta'ala ena dimala emburi odi gannawanaka enage moonu enage vishnuma fikur ehem farataka kahanulaha hindaku Allah subhanahu wa ta'ala ekalanga moonu ful ekalanga wajju ful ehem farataka namboru wanaka algon men visnala afiyam astu kiha hadi kiya huturu manzaretto me rabbu algon benna kurimati lebvima algon men hem farataka ambural muge muradaki algon men moonu hem farataka ambural men nunga mekeni algon men vishnuma fikura khiyalu en amadun algon men beeruwegen diyama Allah subhanahu wa ta'ala algon benna de terega ekalanga algon men khasa kurebi kuremun ekalanga hem farataka ambural Allah subhanahu wa ta'ala ge farda algon men ta kashfa kurabba algon men ge moonu ekalange sida kogen e khushu' ettirikama birutkama hunna aidak algon men hem farata algon men ge vishnuma fikura khiyalu amborali ma algon men ade terege horasmani den shaytana algon men akulem pasha algon men ge vishnuma khiyalu Allah farata ambora ekalanga hadratun algon men ge hijab ufuli algon men sida gulifa wanikok ede terega shaytana ka nodave algon men khiyalu hen dimalaka diyaba e hijabu yema en farda vettunima den algon men shaytan akulem pasha ebe fulunge shoraki koba ebe fulunge shoraki sajida jaha tanan ebe fulunge lota amaz koraba etanan huttuwa ebe fulunge hitto gawani a timanna takbir kyo maiku Allah subhanahu wa ta'ala timanne e ilahu wajhul timanna farat amru bafk din kihinattu algon men e aqida ge timefa algon men ge vishnu en dimalak amurane rabbu algon men nak ballawa algon men ge bas aswa
algon men dakka wahake jawab debum danikon algon men kinato em farata ke emburigen dan e shuur algon men annanama algon men kan nukerene algon men khiyalo hen dimala kamburakas mita emburu mubane ki kurin denne wihen hame ekadi jismani ko tumiha muunu hem farata kamburalu menno fikura khiyalo ko tumiho hem farata ke emburunas ena ediye hen dimal emburik rabbu ena samalu kan devwaniko rabbu ge ena ga bastan adosoniko e ilah khas maqam debe me isam perige ena hem farata emburigen fala yaltafituna yamina wala shimalan ebihun kana farata sadi wa farata sebe fulun emburi wade nugannawe hama ekani sajida jahatana ballawan ebe fulun ge vishnumai fikura khiyala eddimala kamas kurbagen rabbu ebame huna ballo awadige wakan qabul kurba egutuga namaz vishnusura nimenden ebe fulun namaz kuramu geddawan ibn kathir rahimahullah vidalwani al khushu' fi as-salati inma yahsilu biman farraga qalbahu laha namaduga khushu' etteri on libeni mihage hin eyan ekkon husko fiyai khushu' etterikam mihage hin e namadan ekkon husko namadu fiyawa ehen kankam mulin ekko feego mihage hin ekkon e namadan huskurima dene khushu' etterik annane washtaghala biha amma adaha wa atharaha ala ghayriha ehen kantatuk ekkibame ehen kantatak abure e namada iskandigen em alume namadan as Allahu akbar kiya Allahu akbar meken emme bodi Allahu ge zat polokam e ilahu ge habantakama materikan kan algon men elan ko bahasham bande algon men aqida qabulu kore waje algon men den duniya wi gotum bes ebbes kamen oyegen nuwanakan Allah akbar bodu kame algon men kura masikade bes algon men kura mashru bes algon bisna fikur kura khiyal kura kame bes e huriha echka rabbu ge materikan bodu kan elan kura hisabu en huriya accha kunnetti mule mihage vishruma fikura khiyalu allah ga basamalu kan decche rabbu emme bodiya ene gihituga ekam algona me bagotte ki allah subhanahu wa taala maturikam bore e habantak elan kurma algon menge vishruma evver em farattaku ahammetukam boduwege me annani ehma namadan hamekeni mihage hi khalis kon enun kantatak e farako e namaduge e wagutu emme boda ena iskande wagutaki e namaduge wagutukam ga hadafiyam den e namaduge ena khushu' etterik wegenda wahina idin takunu rahatan lahu wa qurrat aynin e halatuge enen e namadaki rahatu libe enege lola finikan libe namadekkam ga wani e namaduge kura wagutu ekko allah khalis ko allah birwate khushu' etteri ekalang hadratuga miha qaim be honna badin e shuru gahur ehen huriha kamen ifrako ehen huriha kamakor e wagutu ene muhim muima allah ge habantak ene bodoima eisam ferikin ena madaki ena qura khushu' ettri namadakam gawan lobati sitere hon algon men mawdu ga dakkan huri wargina wahake buri algon me mawdu ga medu ni huri wahakata muraja kollira algon hiteri algon men edre kom bifidawala nonimmaname algon dakkam beedum waram muhim wahagate bori ilmi gotun adhiya mehem algon hitengeri algon me fidawala kuriye gendani namaduga khushu' etteri umatta algon men amali gotun koranjehe kantatta tankole tilako saaf ko kiyade silsila ay gotash mihin adash mihin mikan korash mi nechen himmacha gennash mihin hamekani namadu khushu' etteri waram muhim me kiyawa darusen algon men dinas e namadu khushu' etteri kam muhim ko algon men nege ekam kine algon hadani kon ecce himmache gennani konkame alumen qurani konkame alumen nukurani kine alumen vishnuma fikuru gengule ni mikamu geburi ilmurin dakka fori waram muhimmu alumenna namada gule wahagata waram muhim eburi em algono visni silsila darustake gota namadu wahake skomsara alumen gengo sami filalo ekko nimmala mire alumen muqaddima gota namadu ge makkama namadu khushu' etteri muhim ko be gotum bay nukta tammi faha kolli irad kurvi algon men maada marega magor namada foga fidaloga baki ban kuri edana adi namaduga khushu' etterive namadun algon menge lazzatu hasil qurani kihinetto amali gotun warat tilaka warat saada ko saaf ko algon men irad kurviya kuriyunge fidalto algon men kiya dena huriya be fulums me fidalotaka samal wegen hadiru devumake algon menge warabboda edume algon qabul kurangama algon menge ehin rerege hudur abware mirege hudur bodu yessam algon men tere komme miyekos hama waram muhim warab bodu samalukan de warab bodu ahammiyatukam dekamen ei e namaduga khushu' etteri wun algon men emme bodu beenuwa kan ei e namaduga lazzatu hasil kurum
algon men amillen ihsas kora warabbodu unika men ei ena maadu agumna khusuwetir nuwek hem Allah irad kurawiya silsila daruste go algon men filal kure gendani هذا وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته